Góði gestir, ég býð ykkur velkomna til úthlutunar styrkja úr Orku rannsóknasjóði Landsvirkjunar sem nú fer fram í áttunda sinn. Ég heiti Hörður Arnarsson og forstjóri Landsvirkjunar. Fékk því þann heiður að því að þetta koma upp og setja þessa athöfn. En ég myndi kannski byrja á því að koma inn á það að stuðningur við nýsköpun og þekkingu og þekkingarmiðlun skýr hluti af stefnu Landsvirkjunar í dag. Orku rannsóknasjóðurinn það mikilvægur þáttur. En önnur mikilvæga verkefni má nefna stuðning við þrjár prófessorstöður við Háskóla Íslands og Háskóla Reykjavíkur á sviði raforku, jarðhita og raforku hagfræði og alls konar samstarf í kringum það. En það mikilvægt fyrir okkur að styðja við það góða starf sem í þessum háskólum. Við erum einnig bakhjarlar startup Energy Reykjavík með góðum samstarfsaðilum, Arion Banka og Nýsköpunarmiðstöð. En þar erum við með viðskiptahraðal fyrir frumkvöla til þess að hjálpa þeim að koma viðskipta hugmyndum tengdum orkumálum í framkvæmt. Öll þessi verkefni miða að því að byggja þekkingu, miðla þekkingu og sem náttúrulega einna mikilvægast að koma þessu í framkvæmt í fyrirtækjum sem skapar samfélaginu verðmæti. En ég verð þó að segja það að mikilvægustu verkefnin sem stuðlað uppbyggingu miðlu þekkingar á vegum Landsvirkjunar eru þó að mínu mati beintengd starfsemi fyrirtækisins. En með því að útvista stóra hluta tækni og þróunarvinnu hjá fyrirtækinu og þannig að styðja því að uppbyggingin dreifist og gera á sama tíma flest allar skýrslur sem eru unnar hjá Landsvirkjunum aðgengilegar öllum á netunum. Það eru eingöngu þar sem eru svona skýr viðskiptaleyndamál og þá yfirleitt bara eingöngu ákveðin tíma sem eru lokað en annars setjum við allar skýrslur aðgengilegar öllum á netið. Og til að lýsa svona þessu umfangi þess sem við setjum í þróun í okkar starfsemi, að þá svona á síðasta ári var þróunarkostnaður fyrirtækisins 4 milljarðar króna. Þannig að þróun og nýsköpun er samofið rekstri fyrirtækis á mjög mörgum þáttum. En aftur að Orku rannsóknasjóðnum og úthlutunum úr honum hér í dag, tilgangur Orku rannsóknasjóðsins að efla rannsóknar svið umhverfis- og orkumála og hvetja námsmenn til að velja sér viðfangsefni á þessu sviði. Einnig erum við þarna að gera framlög landsvirkjun skilvirkari, þá utanákomandi aðila til þess að hjálpa okkur að velja verkefnin og halda utan á þeim og svona tryggja að það rannsóknir sem sjóðurinn styrkir samrýmist umhverfi stefnu fyrirtækisins. Þegar sjóðurinn hóf störf fyrir 8 árum, olli það áhyggjum hve fáir lögðu stund á framhaldsnám og rannsóknir við háskólasviði orku og virkjunarmála og rannsóknum á náttúru og umhverfi sem því tengjast. Þar er orðið jákvæð breyting og það er verulegt ánægjefni hve margir hæfustu háskólanemana leggja nú stund á þessi fræði. Á þeim 8 árum sem sjóðurinn hefur starfað hefur hann veitt 43 styrki til doktorsnáms, 81 styrki til meistaranáms og styrkina hafa hlotið 55 konur og 69 karlar. Sjóðurinn hefur einnig veitt 165 styrki til rannsóknarverkefna. Viðfangsefnin í námi og rannsóknarverkefnum skiptist nokkuð jafnt á milli annars vegar orku og virkjanamála og náttúruverndar og umhverfismála. Í heild hafa styrkir sjóðsins á þessum 8 árum numið 438 milljónum. Þar hafa verið styrkir til námsmanna 91 milljón og styrkir til rannsóknarverkefna 347 milljónir. Þannig að við erum hjá Landsvirkjun ánægð með þetta framtak sem hefur verið í með orkunarsjóðunum og þann ávinning og þau góðu verkefni og þau áhrif sem að sjóðurinn við teljum að sjóðurinn hafi haft á rannsóknir og nám á þessu sviði. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra hérna upp af, en við ætlum fengum hérna tvö verkefni sem að sjóðurinn hefur styrkt og forsvarsmenn þeirra ætla að koma þetta upp og segja okkur aðeins frá þeim. Ég ætla bara að kynna þau bæði hér í upphafi. Annars í fyrsta ætla að koma Sigurður Þrá Árnason, doktorsnemi. Hann ætla að fjalla umhverfis þætti sem móta líffræðilega fjölbreytni í íslenska dvergbleikju. Svo þegar hann hefur lokið máli sínum að þá ætla að Sunna Ólafsdóttir að koma og fjalla þróun og endurbætur á borholusteypublöndum til að fóðra jarðhita holur. Þegar því er því að lokið þá munum við taka til við að úthluta styrkjunum sem að stjórnin hefur ákveðið að veita. Þá vil ég bjóða Sigurð velkominn, þér svo vel. Jæja, góð daginn, þakku fyrir. Eins og að sagt, ég heiti Sigurður Haldur Arnarsson og ég er doktorsnemi við Háskólan á Hólum í Hjaltadal.
Þessi rannsókn sem ég ætla að kynna fyrir ykkur í dag partur af doktorsverkefninu mínu sem hefur styrkt hér að hérna, Orkurannsóknasjóði Landsvirkjunar síðan júní 2013. Rannsóknin felst í því að skoða hvaða hlutverk, umhverfisþættir og einstaklingsbundin sérhæfing hafa í þróun svifasbreytileika innan og milli íslenska dvergbleiki stofna. Þannig, já. Hvað er next? Já. Aldrei unni með þetta forrétt áður við það. Ah, ok, hérna þetta, sorry. Við þau, tæknilega vandræðir hérna. Ah, ok, flott. Ok, ok. Þannig. Ok, spurningar sem brenna hver mesta á hérna... Líffræðingum í dag byggjast aðlega á skilningi á þeim þáttum sem skipta mestu máli fyrir þróun og viðhaldi líffræðilega fjölbreytileika. En hvað líffræður fjölbreytileiki? Þegar við hugsum líffræðilega fjölbreytileika, þá getum við hugsað þetta frá mörgum sjónarmiðum. Allt frá því að skoða fjölbreytileika innan lífríkja, vistkerfa eða samfélaga, til að skoða fjölbreytileika milli stofna, innan tegunda og erfðafræðilega fjölbreytileika. Ok. Svo, þannig að í gegnum tíðina hafa vísindamenn verið annarkvort vistfræðingar eða þróunarfræðingar en fáir hafa reynt að tengja þessa ferla saman, vistfræði og þróunarfræði, þar til nýlega. Þó aðstæðu fyrir breytingar í tegundum voru mikilvægir fyrir vistfræðinga hefur sú breyting ávallt verið talin eiga sér stað of hægt til að skipta máli fyrir vistfræðilega ferla. Rannsóknir hafa þó sýnt að þróunarfræðilega breytingar gerast hratt og geta jafnvel haft áhrif á vistfræðilega ferla. Vistfræðingar kalla þetta samspil eco-evo eða eco-evolutionary processes. Til dæmis, nýlega rannsóknir hafa sýnt að bæði vistfræðileg og þróunarfræðileg viðbrögð stýra aðgreiningu sem átt hefur sér stað á milli sjógangandi síldar og síldar sem eru staðbundin í stöðalónum. Fyrir nær 300 ára síðan í Connecticut-fylki í Bandaríkjunum urðu nokkri stofnar á sjógangandi síld fastir í uppistöðalónum. Sem komu til vegna byggingar á vatnsvirkinu. Fiskurinn sem lokuðust átti svipdýr og þau voru völdu þau stærstu svipdýrin sem voru til í stofninni. Þetta leiddi þá til töluverða fækkun á stærri einstaklingum innan svipdýrastofnana, samfélagana og sú fækkun leiddi síðan aftur á móti til þróunar á minni munnum og táknabilum fiskana í stöðlónum. Þannig að þetta sýnir hvernig vist og þróunarfræðilegi ferlir spila saman til að móta fjölbreytileika. Einstaklingsbundin sérhæfing hefur verið skilgreind sem sérhæfing í fæðu og umhverfisnýtingu einstaklings inn á stofna. Þar að segja einstaklingar nota bara hlutfall að þeirri fæðu og umhverfi sem eru í boði fyrir restin af stofninni. Talið hefur verið að slík sérhæfing sé lykilatriði í fjölbreytileika í þróun fjölbreytileika og auðlindanýtingu innan stofna. Hægt er að horfa á þessa sérhæfingu ef hún stöðug yfir tíman sem fyrsta stigið í allskynnaða stofnum, sem getur þá endað með myndun nýri tegunda. Slíka sérhæfingar hafa fundist í fjölmörgum tegundum, en samt sem áður hefur lítið verið rannsakað það til nýlega hvort langtíma stöðuleiki sé í einstaklingsbundu sérhæfingu seti staðar innan stofna. Þannig léttur aðgangur að fjölmörgum hérna fjölbreyttum dvergbleikistofnum hér á landi fæða okkur einstakt tækifæri til þess að mæla umfang og breytileika þessara sérhæfinga á milli mismunandi umhverfa og áhrif þeirra á vist þróunar ferla. Á Íslandi er hægt að finna mörg ólík afbrigði af bleiki og jafnvel nýja tegundir sem nýta sér ólíka fæðu í mismunandi búsvæðum. Rannsóknir sem hér ræðir er skipt niður í þrjá hluta, þar sem við skoðum hvaða hlutverk, umhverfis, þættir og einstaklingsbundin sérhæfing gegnir í þróun líffræðilegar fjölbreytni í stofnum af ferskvatns dvergbleikjum hér á landi. Þannig í fyrsta hlutunum viljum að skoða hvaða áhrif umhverfisþættir og breytileiki í einstaklingsbundin sérhæfingu hafa á fjölbreytni svipgerða innan
og milli íslenska dvergplekju stofnana. Til að meta þetta höfum við rannsakað smáblekju úr sjö ferskvatnslindum sem renna annarkort í uppistöðulón, í tjarnir eða í frjálsrennandi læki. Fiskarnir eru svæfðir, lengdar og þyngdamældir, ljósmyndaðir fyrir útlitsmælingar, magainnihald tekið með magapumpu og fiskunum síðan sleppt aftur. Vistfræðilegir þættir eins og dýpi, botngerð og fæðuframboð eru líka mældir á hverju stað og hitastig mælt með sírita hitamæli yfir allt árið. Þessi aðferð svo endurtekin á hverju sumri, einu sinni í byrjun sumars og einu sinni í lok sumars yfir 30 ára tímabil. Í öðrum hlutunum munum við athuga hvort við sjáum merki að stöðuleiki í einstaklingsbundnu sérhæfingu yfir tíman leiði til fyrstu stig í aðskilnaði stofna við helli í Mývatn. Til að meta þetta þá tökum við sýni á sama hátt og útskýrt var áður nema hér þá merkjum við einstaklinga og hérna, tökum svo sýni á sömu einstaklingum ár eftir ár. Þessi gögn svo borin saman á milli ára og innan ára til að fá hugmyndum bæði fæðuval og svipgerðabreytingar í gegnum þroskunarsöguna fyrir ekki og hvort þessi breytileiki stöðugur yfir tíman og hvernig þetta hefur áhrif á rjúfandi ferla innan stofna. Í þriðja partinum spurðum við svo breytileiki í vöxt á milli 35 íslenskar smábleikistofna tengdur breytileika í umhverfisþáttum. Til að meta þetta munum við aldurskunna fiska úr 35 stofnum notandi kvarnir. Þetta notum við svo í samræmi. Notum þessa kvarnir þá í samræmi við umhverfisbreytur til að meta hvaða áhrif mismunandi umhverfi hafa á vöxt, vaxtarhraða og stærðardreifingar innan stofnana og millastofnana. Ok, svo hérna sýni ég bara smá dæmi niðurstöður sem við höfum en endurtekningar benda til þess að þessa niðurstöður séu sambærilegar á hérna milli búsvæða. Þannig þegar borum við saman stærðardreifingu á milli tjörn í helli nálægt Mývatni, uppistöðulóni á Húsafelli og Lindarlæk á Sandi í Aðaldal marktækjamunur á milli þeirra allra. Einnig var marktækjamunur þegar borum við saman meðalengd á milli þessara sömu stofna. Þetta bendir til þess að breytileiki vöxt sé tengdur umhverfisþáttum. En þessi stofnar þeir búa allir við ólíka umhverfisaðstæður. Þar að segja annarkvort lind sem mynda tjörn, uppistöðulón eða læk. Fyrstu niðurstöður frá greiningu maga sína benda til þess að fjölbreytileiki sé í fæðuvali bæði innan og milli stofna og þessi fjölbreytileiki sé tengdur búsvæðum. Hér sjáum við kökurit sem sýna hlutfall tegunda hryggleysingja sem að fundir hafa verið í maga sínum frá mismunandi stofnum og hver litur sem svarar eina tegund eða hlutfalla einni tegund í maga sínum í stofninu. Þannig mesta fjölbreytni í fæðuvalinu mátti greina í tjörn í helli við Mývatn, eins og við sjáum hérna í miðinni. En þar búa fiskarnir við mikið stöðuleika á umhverfisþáttum og í mun flóknari umhverfi heldur en hinastofnunar. Minnstu fjölbreytni í fæðuvali mátti hins vegar greina í stofni í læk við Sand í Aðaldal, en þar búa fiskar í mun einsleitari umhverfi. Lítið fjölbreytni mátti greina í uppistöðulóni í hjá hérna Húsafelli sem þarna lengst hægra með. En þessar grunnniðurstöður benda til þess að einstaklingsbundin sérhæfing í fæðuvali er mjög breytileg á milli stofna og þessi breytileiki sé tengdur búsvæði. Hérna sýnum við hérna grunniðurstöður úr kvarnagreiningu. Þetta bendir einnig til þess að vaxtarhraði sem og meðalengd mjög breytileg á milli stofnana. Til dæmis þá var marktækur munur á vaxtarhraða milli stofns í tjörn í helli við Mývatn, lækjastofns frá Sandi í Aðaldal og uppistöðulóni hjá Húsafelli. Vaxtarhraði var þá mun meiri í tjarnastofninni í hellinum heldur en í lækjastofninni og uppistöðulóninu. Ok, þannig við erum enn að vinna að greininga þessu
á magasínunum og tölfræði greiningu á fæðuvali, fæðuframboði, atferli og útlitsbreytileika. Þannig að gert ráð fyrir að þessi greining af öllu magainnaldasýningunum, sínunum og fæðuframboðinu og þess aftar sem á öll tölfræðileg greining verður lokin fyrir sumarið 2015. Sýni verður svo tekin aftur sumarið 2015 og áætlað að fyrstu vísindagreinar úr þessari rannsókn verði skilað inn í viðurkennt tímarit á haustdögum. Slíkar rannsóknir sem að skoða samband, svipfars, fæðuvali, atferli og atferli einstaklinga í samanburði vistfræðilega þátta þætti eru líklega til þess að auka skilningu okkar á samspili ólíkra þátta við þróun líffræðilegar fjölbreytni og hvernig mannaverk geta haft áhrif á það. Aukin skilningur á þessum þáttum, þess að þáttum sem móta líffræðilegan fjölbreytileika, er mjög mikilvægur þegar meta á mikilvægi búsvæða og vistkerfa í íslensku náttúru, til dæmis fyrir verndun viðkvæma svæða. Sá skilningur mun leiða til betur upplýstum ákvörðum þegar kemur að meðhöndlun og verndun á svipum kerfum allan heim. Þakka fyrir. Komið sæl, Sunna Ólafsdóttir Valveig heiti ég og ég framkvæmdastjóri ekki Rósunni HF en ég líka verkefnastjóri og sérfræðingur hjá Nýsköpunarmiðstöð Íslands. Í dag ætla ég að kynna fyrir ykkur verkefni sem hefur gangið hjá okkur í mörg ár en það snýr á þróun og endurbótum á þeirri borhólusteypu blöndu sem notuð hefur verið til að fóðra jarðhita borhólur síðustu áratugina á Íslandi. Ég ætla ekki að fara djúpt í tilteknar rannsóknir en ég ætla að reyna að kynna fyrir ykkur hvað borhólusteypa er og hvaða vandamál við höfum verið að kljást við varandi borhólusteypu rannsóknir. En jarðhitaborhólur, þær eru sem sagt byggðar upp af hringlaga lögum af stálfóðringum og harðnaðri borhólusteypu sem byggja upp borhóluna. Og í mjög einföldu máli þá er sem sagt borað og stálfóðringum er komið niður í jörðina og svo er borhólusteypunni dælt á milli sem stálfóðringalags og jarðvegsins og svo milli allra stálfóðringalagana sem byggja upp borhóluna. Og í grundvallaratriðum þá eru sem sagt gas- og olíuborhólur borhólu byggðar upp á svipaðan hátt og svona hringlega lögum af stáli og steypu og þessi þverskurðsmynd af borhólu lýsir þessum lögum nokkuð vel. Já, og hér má sjá í einfalda mynd af því hvernig rafmagn er myndað og framleitt úr jarðhitaborhólum. Heitt vatn kemur sérst upp borhóluna og fer í gegnum túrbínu. Þannig er það leitt inn á sér til hannaðan rafal sem sérst framleiðir rafmagn. En 30% af rafmagni á Íslandi framleitt með þessum hætti. Það er vel þekkt að ýmis vandamál geta komið upp í borhólum og í öðrum búnaði tengdu jarðvarmavirkjunum. Það sem getur gerst er meðal annars að pípur og lagnir og fóðringar og annar yfirborðsbúnaður getur orðið fyrir mikilli tæringu og skemmst og pípur og lagnir geta farið að leka. Það sem getur gerst fyrir borhólu steypuna er að gúlpar og vatnspokar geta myndast sem geta síðan sprungið og aldrei þannig kiknun í stálfóðringunni og allir þessir þættir, það getur verið mjög erfitt að laga þessa þætti eða það er hægt yfir höfuð. Stöðaframfarir eru í jarðhitaiðnaðinum en ein af þeim er íslenska djúborunarverkefnið eða ITTP-verkefnið þar sem aðal áherslan hefur verið lögð á að mynda svokallegar yfirmarksástandsborholur eða supercritical wells þar sem hitastigið og þrýstingurinn í borholunni mun hærri en fyrir bara aðrar háhita og djúborholur og geta líka verið mun öflugri ef það tekst að halda þeim gangandi.
Þannig hefur skapast núna nýjar forsendur fyrir ennþá vandaðra efnisvali fyrir borholur. Verkefnið, þróun og endurhönnun á, hérna íslensku borholusteypu blöndinni hefur sem sagt gengið út af það að hanna semismynda blöndu til að fóðra jarðhitaborholur á Íslandi. En sú blanda hefur notið nokkurn veginn óbreytt í 5 áratugi. Það sem við höfum verið að leggja áherslu á eru rannsóknir á varma og aflfræðilegum eiginleikum borholusteypu blanda og hefur verið að mæla beygjutókþol og þrýstiþol, sem styrk blandnana, fjaðurstuðla og hitaleiðin og varmaþenslustuðla og svo snertiflatar skerkrafta á milli harnar borholusteypu og stálfóðringa. Einnig höfum við verið með prófanir á frotfræðilegum og aflfræðilegum eiginleikum borholusteypu blanda við mismunandi hitastig og þrýsting. En mikilvægt að hanna nýja blöndu sem mun henta vel við borholum mjög djúpum borholum sem þola samtímis miklar þrýstings- og hitastigsbreytingar. Við höfum lagt áherslu á þróun og blöndu sem nægilega lengi þjál til að tími gefist til að koma inn niður en jafnframt sé fljótan á lágmarksstyrk til að hægt sé að halda borun áfram. Og svo höfum við líka lagt mikla áherslu á minnka þurfi rúmmálsstyrka vass fyrir með við þá blöndu sem er valin og má þá gera það með notkun íblöndunarefna og sér til hannaðra borholu flotefna til að koma með fyrir þjálningstap. Hér má sjá hráefna hlutfall, sérst gömlu viðmiðunar blöndunar, þannig þetta er svo blanda sem var notuð til að fóðra jarðir og borholur á Íslandi allt til ársins 2012. Hún inni hélt sem sagt Íslands portlandsement, kísilmjöl, vatn, bentonite, þannig perlustein og tafaefni og vatnsbindiefni eftir þörfum. Sem sagt, það er mikla rannsóknir sem liggja á bakvið og við erum núna miklar upplýsingar einasta efnisþátt gömlu viðmiðunar blöndunar, en það komu síðan nýjar upplýsingar í ljós upp á sjónarsviði árið 2012 og var þá ljóst í byrjun árs að það yrði ekki framleitt meira af íslensku sementi hjá semisverksmiðjunni á Akranesi. Og þá stóðum við frammi fyrir því að við þurftum að velja nýtt sement og hanna nýja blöndu og í verkefninu var þá hönnu ný bráðabirða blanda eins og við köllum hana sem jarðboranir HF notan í dag til að fóðra borholur á Íslandi og þangað til frekari rannsóknir leggja fyrir. En við vildum hafa hana sem líkasta gömlu íslensku blöndinni til að byrja með til að koma veg fyrir óþarfa vandræði vegna reynslu lýsis nýra blöndu og hér á töflu 2 má sjá þá nýju hráefnahlutföllin þar sem anlegg sement frá Norsk sem var fyrir valinu og skipt út fyrir íslenska portlandssementi að öðru leiti er hún svipuð nema núna blöndu við íslensku kísilríki sér við blönduna en íslenska portlandssementið innihélt íslensk kísilrík frá Elkem á Grundartanga. Og teljum við rannsóknum okkar benda til þess að það hefði verið sem mjög mikilvægt að nota íslenskt kísilrík eða nota kísilrík í blönduna og sé eina ástæðanum fyrir að þessi blanda hafi bara staðið sér svona vel í eins og hún hefur gert. Og að því að kísilrík er þekkt fyrir að bæta eiginleika semismyndunar blanda og gera þær þéttari og kemur í veg fyrir ýmsa kvilla og er til dæmis blöndun kísilríks í steypu á Íslandi komum við fyrir var ástæðan að var hægt að kveða niður alkalískemmdirnar á Íslandi sem í steinsteypu á Íslandi. Öðru leiti er hún eins nema nú notast við tafaefni og vatnsbindiefni nýtt tafaefni og vatnsbindiefni. Þá ætli ég aðeins að tala stuttlega rannsóknir okkar á hitastig og þrýstig af flotfræði, sérst flæði eiginleikum borholusteypu blandana og í þessari tilteknu rannsókn notast við 2 seigjumæla annars vegar HG-Mars 2 mælitæki flot seigjumæli á Nýsköpunarmiðstöð Íslands sem getur mælt hita flotfræðilega eiginleika blandna við breytilegt hitastig og þrýsting og svo vorum við með Contec Viscometer 6 til viðmiðunar við staðalaðstæður. En sem sagt, HG-Mars 2 mælitækið, það er með sér þrýstiklefa, innbyggðan þrýstiklefa og hitasellu sem býr mælitæki við þeim eiginleika, geta mælt flotfræðilega eiginleika blandna við hátt hitastig og mikinn þrýsting samtímis eða alltaf 180 gráðu Celsius og 400 börum. Það er með slétt
sérst innra og ytra yfirborðshellan og kraftvæði knúið með segulkúplun. En þetta nauðsynlegt til það sem að sellan þarf að vera algjörlega loftið til að standast þrýstingsálagið. Hér sjáum við svo geometríuna bak við mælitækin sem mælitækerfin byggja á. Og flotfræði neðustuður sjást hér fyrir eina borhólusumstöðun sem við vorum að kanna með vatnsemistölu 0,8 sem segir þá til hversu mikið vatn í blöndinu á móti sementi við mismunandi þrýsting og hitastig. Og hér má meðal annars sjá að aukinn þrýstingur einn og sér hefur aðeins takmörguð áhrif á flotfræði eða flæði eiginlega blandana. Og það að setja blöndu strax í byrjun til dæmis í 85 gráður Celsius veldur mikilli stífnun á blöndunni en á meðan að hitun til dæmis upp í 60 gráður 85 gráður yfir ákveð tímabil 30 mínútur eða svo það dregur úr segju blöndunar. Og sambærilega niðurstöður hér. Hér svo rágögn úr hágömarsmæltækinu sem þarf að umbreyta með geometríinu sem ég sýndi áðan. Og þá ætla ég aðeins að fjalla áhrif hitastigs og þrýstings á aflfræðilegar niðurstöður hérna aflfræðilega eiginleika borhólssteypublandna. Það segja að þeir eru í hörnuð ástandi ekki flæði eiginleika. En í verkefninu komist við meðal annars að því að það nauðsynlegt að hérna mjög mikilvægt að taka eðlismassa borhólssteypublandna inn í reikningin og rúmþyngd þeirra. Þeirra vera að skoða aflfræðilega eiginleika. Það sem að borhólssteypan þarf ekki einungis að bera upp í borhóluna, hún þarf líka að bera sinn eigin þunga sem getur verið alveg talsverðir í mjög djúpum borhólum. Þess vegna var reiknum við svo kallan normalisennan styrk eða FGH styrk eins og við kallum sem reiknast sem venjulegu þrýstingsstyrkur í megapaskulum og sem deilt þá með eðlismassa blöndunar og rúmþyngd hennar. Og hér sjáum við hvernig styrkur FGH styrkur nýju blöndunar, þetta er sem sagt nýja bráðabirgðablandan sem hérna var hönnuð í verkefninu, breyti sem falla hitastigi. Og við sjáum að hæstur skammstíma styrkur næst við 40 gráður Celsius og yfirleitt var það svona hæsti styrkur sem mælist við 40 gráður Celsius eftir það fer hann að fara niður styrkur. Og hér eru sambærileg niðurstöður fyrir sér hann að borhólu sement, Dyckerhoff sement svo kallað. Þetta er þess að við gerum þetta 300 blöndur voru mældar á þennan hátt að það þarf að kanna eiginleikana fyrir hverja einustu semistöfund og efnisbreytur. Og í stuttu máli þá komist við að því að einmitt að það nær alltaf hámarki hérna við 40 gráð Celsius og farið að fara niður og það þarf að hérna, eiginlega gera svona graf fyrir hverja semistöfund sem skoðu til þess að velja hvað er rétt blanda fyrir Já, meðan við semistegundina og komi ljós að það ekki gott að hafa of mikið vatn í en ekki og alls ekki of lítinn heldur, það sem meðalvegur. Og þetta getur verið mjög mikilvægt að velja þetta fyrir hverja blöndu út af því að hérna, það er að græða töluverðan styrk á því að vera hérna, hitta ákveði gildi fyrir borhóluna, þannig að hún getur haldið sér uppi. Og hvað framtíðina verður, já, þá hérna bara mjög sterkuleikur að velja þessa vatnsemistölu rétta og velja blönduna rétta fyrir hverja aðstæður, fyrir hverja borhólu fyrir sig, eftir hvað er verið að bora og hversu djúpt og svo framvegis. Og þessi rétt val myndi geta gefið endinga betri borhólur sem er mjög mikilvæg þegar kemur að veri borhólum. Og það er sjáum. Bara létt í lokin vil ég bara þakka Orkurannsóknasjóði kærlega fyrir veitta stuðning í gegnum verkefnið og þakka kærlega fyrir mig. Ég þakka Sigurður Sunni fyrir áhugavert erindi sem er svona sýna þann mikla fjölbreytileika sem er í þeim verkefnum sem að sjóðurinn hefur komið að. Ég vil þá biðja Sveinbjörn Björnsson, formann stjórnar Orkurannsóknasjóð að taka við. Hversu verður hefnir? Góði gestir, eins og forstjóri Landsvirkjunar hefur þegar lýst er tilgangur sjóðsins að efla rannsóknir á sviði umhverfis og orkumála, hvetja námsmenn til að velja sér viðfangsefni á þessu sviði og gera fjárframlög Landsvirkjunar til rannsókna skilvirkari og sýnilegri og tryggja að þær rannsóknir sem sjóðurinn styrkir samrýmist umhverfisstefnu fyrirtækisins. Landsvirkjun skipar 6 manna stjórn til 2 ára í senn
að höfðu samráði við háskólasamfélagi. Í stjórn eru nú Sigurður Magnús Garðarsson, prófessor við verkfræði og náttúruvísindasvið Háskóla Íslands, Jóhann Örleiksson, prófessor við auðlindadeild Háskólans og Akureyri, Páll Jensson, prófessor við tækni og verkfræðisvið Háskólans í Reykjavík, Óli Grétar Sveinsson, framkvæmdastjóri þróunarsviðs hjá Landsvirkjun, Ragnheiður Ólafsdóttir, umhverfisstjóri Landsvirkjunar og formaður stjórnar Sveinbjörn Björnsson fyrir háskólarektor sem hér talar. Í samræmi við tilgang sjóðsins og markmið hans skiptist úthlutunin í þrjá flokka. Það er flokkur A sem er styrkir til efnilegra nemenda sem áforma eða hafa hafið meistara eða doktorsnám á sviði umhverfis og orkumála. Svo er flokkur B, það eru skilgreind rannsóknarverkefni á sviði umhverfis og orkumála, þar með taldar rannsóknir til notkunar vistvænna orkugjafa í samgöngum og iðnaði. Og þriðji flokkurinn, kallaðu C, eru aftur fyrirfram skilgreindir rannsóknarverkefni sem er á sviði almennra virkjunar rannsókna og annarra rannsóknar landsvirkjunar en tengjast yfirleitt ekki hönnun ákveðina virkjana. Stjórn sjóðsins fer með úthlutanir í flokkum A og B að undangenginu auglýsingu eftir umsóknum en landsvirkjun úthluta styrkjum í flokki C án auglýsingar. Í flokki B á sviði umhverfis og orkumála basta þessu sinni 51 umsókn um rannsóknarverkefni með samanlögðum óskum um 179 milljónir króna til verkefna á árinu 2015 en til ráðstöfunar voru 45,7 milljónir. Alls bárust 38 umsóknir í flokki A til meistara og doktorsnáms en þar voru til ráðstöfunar 13,8 milljónir. Og þar sem umsóknir styrki voru í heild rúmlega þrisasinnum hærri en ráðstöfunar fé er ljóst að margar velhæfar umsóknir gátu ekki fengið styrka þessu sinni. Við mat á umsóknum með styrki til verkefna metur stjórnin hversu vel verkefni fellur að tilgangi og markmiðum sjóðsins og hversu líklegt verkefni er til að afla nýrar þekkingar. Það er litið til starfsfélis umsækjanda, rannsóknarferil, samstarfsaðila og aðstöðu til að sinna verkinu. Jafnframt er litið til þess að styrkfjöð dreifist á sem flest viðfánsefni eftir því sem umsóknir gefa tilöfni til. Í sama á við umsóknir námstyrki, þeim er ætlað að hvetja efnilega nemendur til að hefja nám á sviði umhverfis og orkumála og veita þeim viðurkenningu sem þegar hafa sýnt góðan árangur. Í byrju stjórnir til nemendans vel að nám og verkefni falla tilgangi á markmiðum sjóðsins og hversu líklegt verkefni er til að afla nýrar þekkingar. Í þetta sinn var ákveðið að veita 7 styrki til doktorsnema að uppaði 1200.000 krónur hver og 9 styrki til meistaranema að uppaði 600.000 krónur hver. Auk þess fela margir verkefnastyrkir í sér laun til meistara og doktorsnema eða ný doktora sem að eru vinnuhestarnir í flestum rannsóknarverkefnum. Við göngum þá til úthlutunar þessara styrkja, köllum hér upp fyrst doktorsnemana, síðan meistaranemana í stafrófsröð og svo í þriðja lagi verkefnistjóra í verkefnum eða fulltrúa þeirra. Hörður og Laufi munu afhenda skjölin en ég aftur les kannski uppstutta lýsingu á hverju verkefni. Þá er fyrst til doktorsnáms, það er Anna Judith Russi Kolmenares. Hún er í doktorsnámi við Háskóla Íslands. Verkefnið nefnist Interaction between Moss and Nitrogen Fixing Cyanobacteria in Icelandic Ecosystems. Og í verkefninu verður rannsökuð binding köfnurefnis í mosa í íslenskum gróðuferlum. Við munum byrja á styrkveðan að ganga til sætis hvert fyrir sig en svo í lokin vildum við fá alla sem styrki hafa hlotið hér upp til að ná einni sameiginlegri mynd af þeim. Næst er Hanna Jóna Reynolds. Hún er jarðeðlisfræðingur í doktorsnámi við Háskóla Íslands. Verkefni hennar heitir Understanding Geophysical Signals Associated with Magma and Heat Transfer.
og helsta markmið þar að rannsaka breytingar í jarðhita vegna grunnra innskota og samspil kviku og grunnvatns við þessar aðstæður. Þá Jóhannes Guðbrandsson, líffræðingur og stærðfræðingur. Hann í doktorsnámi við Háskóla Íslands og verkefni hans nefnist erfðafræði bleikju í hlýnandi heimi. Það ánægjulegt að fá fleiri heldur en sjálfan doktorsnámi var upp. Nei, og markmið verkefnis að afla grunnþekkingar á stofngerð bleikju í vötnum og straumvötnum hérlendis og meta sveiflur og breytingar í stofnum undangengin árhundruð. Þá það Máney Sveinsdóttir, líftæknifræðingur. Hún í doktorsnámi við Háskóla Íslands og Háskólan á Akureyri. Hennar verkefni nefnist vist erfðamengjafræði íslensku rjúpunar. Og markmiðið þess að fá heildræna mynd af þróunarsögu og vist erfðafræði íslensku rjúpunar sem á samspili erfðamengis og umhverfis. Þá Sigurður Unnar Sigurðsson. Byggingaverkfræðingur sem í doktorsnámi við Háskóla Íslands. Hans verkefni nefnist nærsviðs áhrif jarðskjálfta og það snýst rannsókn á áhrifum jarðskjálfta á mannvirki og upptakasvæðum með það markmið að bæta hönnunaraðferði með tilliti til nærsviðs áhrifa. Þá næst Stefanía Ósk Garðarsdóttir, vélaverkfræðingur. Hún í doktorsnámi við Chalmers tækniháskólan í Gautaborg og verkefnið nefnist kolefnabinding frá stórum orkufrekum innferlum og raforkustöðum. Í verkefninu notuð tölvulíkön til að herma og skoða kolefnabindingarferli við framleiðslu áls, pappírsmassa og vetnis ásamt raforkuframleiðslu með kolum. Þá næst Úte Stenkevits. Hún umhverfisfræðingur í doktorsnámi við Háskóla Íslands. Verkefni hennar heitir Sníkjudýra sýkingar, líkamsástand og stoppbreytingar rjúpu á Íslandi. Og markmið þess að rannsaka áhrif sníkjudýra sýkinga og líkamsástand og stoppbreytingar rjúpunar. Og gögnin sem rannsóknir byggir á spanna árin 2006 til 2011. Þá lokið útlutum styrkja til doktorsnema og næstir koma þá meistaranemar og þá þar fyrstur Ásbjörn Egilsson, byggingaverkfræðingur sem í meistaranámi við Háskóla Íslands. Hans verkefni heitir Virkjun Múlaár í Gilsfirði og markmið þess að gera frum athugun á byggingu lítillar vatnsvirkjunar í Múlaá í Gilsfirði. Ásta Kristín Davíðsdóttir, umhverfisfræðingur næst. Hún í meistaranámi við Landbúnaðar Háskóla Íslands og verkefni hennar nefnist tegunda fjölbreytni lífrænnar jarðvegsskánar á Íslandi. Lífrænn jarðvegsskán samfélag lífvera á yfirborði og í efstu millimetrum jarðvegs og þar geta verið fléttur, mosar, sveppir, grænþörungar og blábakteríur. Markmið verkefnis að komast að því hvaða helstu tegundi lífvera eru í þessari jarðvegsskán hér á landi. Næstur þá Darri Eyþórsson. Byggingaverkfræðingur, hann í meistaranámi Háskóla Íslands. Verkefnið rannsókn á orsökum breytileika í afkomu íslenskra jökla og frumhönnun á langtíma afkomuspá líkani fyrir brúarjökul. Og það snýst orsakir í breytileika á afkomu jöklana og áhrifum breytileikans á nýtingu fallvans auðlindarinnar. Þá næstur Haraldur Hallsteinsson. Hann í meistaranámi við University of Portsmouth í Englandi. Verkefni hans mælingar á skriðhraða á urðarbingjum og skriðum við almenningsnöf á Tröllaskaga með samanburði gervitunglamynda. Og markmiðið að meta hvort þessi aðferð sé heppileg til að mæla skrið í jarðvegi sem á hægri hreyfingu. Næstur Jón Ágúst Sigurðsson, vélaverkfræðingur. Hann í meistaranámi við Háskólann í Reykjavík og verkefni hans vindorka og veður aðstæður í hálendi. Og markmið þess að samtvinna veðurfarsmælingar, veður líkön ásamt raunmælingum á vindferlum á svæðinu, hafið við búrfell til að auka nákvæmni í spá framleiðslugetu. Þá næstur Leóne
Tinganelli. Landfræðingur í meistaranámi við Háskóla Íslands í samstarfi við Skógrækt ríkisins og Ohio State University. Verkefni nefnist kolefnisuppsöfnun í stöðuvötnum síðustu 10.000 ár í Húnavatnssýslu. Og markmið verkefnis að mæla kolefnisuppsöfnun í landvistkerfi síðustu 10.000 ár í Húnavatnssýslu. Og þá verður uppsöfnunin tengd þróun gróðurfars og loftslags á sama tíma. Næstur svo Peter Dalmey, lögfræðingur. Hann í meistaranámi við Háskóla Íslands og við Háskólan í Groningen í Hollandi. Og verkefnið íslenskar og evrópskar meginreglur flutningskerfi raforku. Og markmið þess að skýra mikilvægt og jafnframt flóki regluverk á skilmerkilegan hátt fyrir fagmenntuðum sem almenningi. Þá Ragnheiður Steinunn Ásgeirsdóttir jarðfræðingur. Hún í meistaranámi við Háskóla Íslands. Verkefni hennar nefnist köfnunarefni í jarðhitavatni. Markmið þess að meta styrk og dreifingu köfnunarefnis sambanda í jarðhitavatni á Íslandi og ákveða feril sem stjórnar efnasamsetningu jarðhitavökvans. Og síðastur að meistaranum þá Susanne Claudia Möckel, landfræðingur. Hún í meistaranámi við Háskóla Íslands í samstarfi við Skógrækt ríkisins og Ohio State University. Verkefni nefnist umhverfisbreytingar og búskapur næringarefna í jarðvegi á nútíma. Og markmið þess að rannsaka jarðvegseiginleika og næringarefna búskap jarðvegs í Húnavatnssýslu síðustu 10.000 árin og varpa ljósi á tengsl jarðvegseiginleika loftslagsskilyrða og gróðurfars. Þá lokið útlutun til meistaranema og við komum þá að síðasta flokknum sem eru styrkir til verkefna. Þar eru að þessu sinni styrkt 18 verkefni og eins og ég nefndi áðan þá heildar upp að styrkja 45,7 miljónir en verkefnin eru mjög fjölbreytt flest á sviði náttúru og umhverfisrannsókna og nokkur nýjungar í tækni og hér göngum við þá til þeirra styrkja í stafrófsröð verkefnisstjóra. Fyrst þá Bergrún Arna Óladóttir við Háskóla Íslands. Verkefni hennar tíðni og stærð sprengigosa í kjölfar afjöklunar á Íslandi með áherslu á saksunar vatnsgjóskuna. Og markmið þess að bæta þekkingu og skilning á eldvirkni í Grímsvötnum þegar eins og kallaða saksunar vatnsgjóska myndaðist og almennt á sprengigosa sögu landsins á fyrstu árunum eftir að ísaldarjökla leysti. Næstur svo Bjarni Bessason við Háskóla Íslands. Hans verkefni fjölnema tíðni greining á yfirborðsbylgjum og markmið þess að nota yfirborðsbylgjur til að ákvarða skúbylgjuhraða sem falla af dýpi í setlögum og nota hann ásamt eðlismassa til að meta stífni setlaganna við grundun og hönnun mannvirkja. Þá Bjarni Kristjánsson, Háskólanum á Hólum í samvinnu við Háskólan í Gelf, Kanada. Og Sigurður kemur hér fyrir hans hönd. Þetta verkefni hvaða umhverfisþættir móta líffræðilega fjölbreytni íslenskra ferskvatnsfiska og það beinist að tengslum vistfræðilegra umhverfisþátta og þróunar breytileika í atferli, vexti og líkamslögun staðbundinna smábleikju í íslensku vatnakerfum eins og Sigurður lýsti fyrir okkur ráðan. Þá næst Brynhildur Bjarnadóttir, Háskólanum á Akureyri í samvinnu við Landbúnað Háskóla Íslands og Skógrækt ríkisins. Verkefnið nefnist mýrviður, loftslagsáhrif skógræktar á framræstu mýrlendi. Og því ætlað að gefa upplýsingar þau áhrif sem breytt landnýting, framræsla og skógrækt hafa á loftslag með því að skoða jöfnuð gróðurhúsa lofttegunda. Þá næst Guðrún Gísladóttir, Háskóla Íslands í samstarfi við Skógrækt ríkisins. Verkefni nefnist vistkerfisbreytingar á hálendi norðan Langjökuls síðustu árþúsundir. Markmið þess að sýna og útskýra áður óþekta gróðurframlindu og mögulega hlut og umfang skóglendis frá hálendis brún þar sem birki óx á miðbyggi nútíma til hins eiginlega hálendis yfir síðustu árþúsundir.
hafa næst Hanna Kasalainen. Hún Háskóla Íslands í samvinnu við Purdue Háskóla í Bandaríkjunum. Verkefni hennar nefnist Speciation Analysis in Geothermal Waters and Wastewaters. Og markmið þess að þróa aðferðir til að greina strax á tökustað mikilvægustu efnasambönd í jarðhitavatni og affallsvatni. Þá næstur Ívar Örn Benediktsson. Hann starfar við Háskólan í Lundi í Svíþjóð og í samvinnu við Háskóla Íslands, Háskólan í Gautaborg og Bresku jarðfræðistofnunum og Háskóla í Bandaríkjunum. Kannski hefur einhver séð til hans í landanum í sjónvarpinu nú nýlega, það einmitt viðtal við á. En verkefnið tengs landslags og landforma undir Múlajökli við sprunguminnstur og innri byggingu jökulsins. Og markmiðið að kortleggja landslag og jökulöldur undir Múlajökli, kanna tengsl jökulsins við undirlagið og þau ferli sem að verki við framhlaup og myndun jökulalda. Þá næstur Jóhann Örleiksson, Háskólanum á Akureyri. Hans verkefni nefnist Next Generation Biofuels from Protein Rich Biomass. Markmið þess að kanna leiðir til að framleiða kolvetna eldsneyti úr próteinríkum lífmassa með aðstoð hitakerra bakteríu. Þá næstur Oddur Vilhelmsson, Háskólanum á Akureyri í samvinnu við Náttúrufræðistofnun og ÍSOR. Jóhann kemur og tekur fyrir hans hönd, það hefur víst viðrað illa af Akureyri undanfarið. En verkefnið nefnist umhverfis í líftækni á norðurslóðum, kuldavirka lífhreinsi bakteríur úr íslenskri náttúru. Og það miðar að því að auka þekkingu á örveruríki íslenskra vistgerða og safna vænlegum lífhreinsistofnum sem geta framleitt íruefni við kaldar aðstæður og gagnast í lífrænu niðurbroti á torrleysnum efnum að borðu olíu. Þá næst Ragnheiður Þórarinsdóttir við Háskóla Íslands. Hennar verkefni nefnist Energy Return on Investment in Aquaponics. Og markmið þess að gera eina skil orku í mismunandi framleiðsluferlum fæðu og meta hvaða ferlar skila mestu og með minnstum skaða fyrir umhverfið. Og dæmi tekið af skilum orku í smáum stíl fiskeldis. Þá næstur Rajesh Rupaketti, starfa við Háskóla Íslands í samvinnu við Instituto Superior Terrico í Portugal og Drexel Háskóla í Bandaríkjunum. Verkefni hans Modeling and Analysis of Wind Turbines for Seismic Safety and Reliability. Það semst markmið að prófa með tilraunum gildi reiknilíkana áhrif jarðskjálfta á vindhverfla. Svo næstur Sigurður Brynjólfsson sem starfa við Háskóla Íslands í samvinnu við Danska tækniháskólann í Kaupmannahöfn. Verkefni nefnist hreinsun á brennisteins vatnsefni og koltvísýringi frá jarðvarmavirkjunum í tveggja þrepa efnarafal með rafsambruna og örverum. Og hann nýtir í verkefninu tveggja þrepa efnarafal með rafsambruna og síðan með örverum og breytir þá brennisteins vatnsefni í brennistein og síðan í súlfat, held ég það kalli nú heiti, SO4, en kolsýrun breytt í eldsneyti. Þá næstur Sigurður S. Snorrason, Háskóla Íslands, í samvinnu við Veiðimálastofnun. Verkefni hans nefnir stofngerð og erfðatengsl stofna laxfiska í Efrasogi og Þingvallavatni. Markmið þess að fá skýra mynd af stofn erfðabreytileika og erfðatengslum stofna urriða og bleikju á vatnasviði Efrasogs. Þá Stefán Óli Steingrímsson, Háskólanum á Hólum, í samvinnu við Concordia University, Montreal og University of New Brunswick í Kanada og Landsfiskjun. Verkefnin nefnist Effects of Extended High and Low Flow Habitat Conditions on Diel Activity and Growth in Stream Salmonids. Kannar sem þetta áhrif breytilegs vatnsrennslis á daglega hegðun, fæðu og vöxt seiða laxfiska. Enn eru fjórir styrkþegar, þá það Sunna okkar og Alivik sem var hér áðan. Hún
starfa nú eins og nefndi á fyrirtækinu Gerosun í saminu við Háskóla Íslands og Orkufyrirtæki og verkefnið sem hún lítur styrkt til Value Creation in Icelandic Geothermal Processes, Extraction of Minerals and Metals. Og markmið þess að leita leiða til að vinna kísil og aðrar verðmætar steindir og málma úr jarðhita vökva. Þá það Sæmundur Sveinsson við Landbúnaðarháskóla Íslands í saminu við Skógrækt ríkisins, Landgræðslu ríkisins og Háskóla Bresku Kolumbíu í Vancouver í Kanada. Verkefni hans nefnist uppruni og erðabreytileiki blæ aspar á Íslandi. Og það mun skila heilstæðri mynd af erðabreytileika blæ aspar hér á landi og niðurstöðna verða notað til að kanna uppruna íslenska stofnsins. Þá næst Jan Lavaji sem University of Liverpool í saminu við Landsvirkjun og verkefnið nefnist Mechanical and Permeability Constraints for Improved Geothermal Reservoir Exploitation at Krafla, Iceland. Og markmið þess að gera tilraunir á bergi úr jarðhitageymi Kröflu við mismunandi hita og spennu til að öðlast betri skilning á lekt bergsins og hvernig það bregst við niðurdælingu vatns og sprungurhreyfingu. Og síðastur á listanum svo Þorsteinn Þorsteinsson og Veðurstofu Íslands. Hans verkefni dreifing vetrarafkomu á Hofsjökli mæld með snjósjá. Og tilgangur þess að auka þekkingu á dreifingu vetrarafkomu á Hofsjökli og nota tæki sem mælir þykkt snjólags á samfelldum sniðum í það stakra punktmælinga eins og gestu við hingað til. Og þá lokið þessum lista. Og við vildum nú kannski byggja alla þá sem að hlutu styrki að koma hér upp til myndatöku og eigum ekki að klappa fyrir þeim líka svona. Yeah.